Drôle de séance. Quand sur l'écran, sans générique ni présentation, un homme apparut soudain, dans un nouveau grondement de spectateurs très agités, comme s'il s'agissait du pape. Dès les premières notes jouées au piano par ce sexagénaire aux bras musclés mais aux doigts agiles, il ne pensa plus à rien. La musique prit alors de l'altitude. Il ne se doutait pas qu'elle l'emmènerait loin, très loin même. Il ferma les yeux et se laissa porter par la voix du crooner. En moins d'une minute, John Harkness était revenu 40 ans en arrière. Il venait d'atterrir à Glasgow, du haut de ses 17 ans. Il se revit d'un coup, la gueule amochée dans la vieille Rover de son père, dévalant d'Almarnock Road jusqu'au centre-ville, à la recherche des filles faciles. Bing, en plein dans le mille. John n'en croyait pas ses oreilles. Cet homme derrière son piano évoquait un pan de son histoire, martelant la mélodie d'une jeunesse qui allait le clouer au pilori de ses convictions. John n'était pas espagnol, non, mais écossais, d'une mère à moitié française et d'un père la moitié du temps bourré. Mais on l'appelait bien Johnny dans le village où il était né. Un village oublié dans le comté d'Inverness, entre le Loch Hale et le Loch Lochy. Même Johnny avait fini par oublier son nom, enterrant son passé et ses fantômes avec lui, dans les rues du East End. John leva la tête. On criait son nom. Une voix de jeune fille sortit soudain de l'ombre de sa mémoire. Il en eut la chair de poule. Son nom, elle s'appelait Marie, comme la mère de Johnny. Une raison suffisante pour qu'il porte son regard sur elle la première fois qu'il entendit son prénom, même si ça ne s'écrivait pas de la même façon. Marie O'Gara. Elle était irlandaise de Belfast et avait 8 ans de plus que lui. Cette maturité montée sur un caractère bien trempé l'impressionnait. Si elle paraissait chétive et vulnérable, son tempérament résonnait jusqu'aux oreilles des contremaîtres, dont les menaces se heurtaient toujours à son entêtement coriace. Elle semblait n'avoir peur de rien. Ou peut-être qu'elle se foutait de tout.